Milí priatelia, my sme si nevybrali, že ochorieme, ale vybrali sme si poprosiť o pomoc. Vy ste si vybrali pomôcť nám, aj keď ste to nemuseli robiť. A to je pre nás veľká vec. Ja neviem, aké iné slova okrem ďakujem použiť na to, aby som vyjadrila, aký sme vďační za to, čo ste pre nás urobili. Dear friends, we didn't choose to get ill, but we chose to ask you for help. Your decision was to choose to support us, and we are very, very grateful for that. I don't know how to express our gratitude, but by the word, thank you from the bottom of our hearts.